फरवरी 28, 2022 सोमवार को 38 जुलाईबारी के अंतर्गत पूर्व पिलाक देवान पारा में एक बुजुर्ग बड़े लंबे समय से बीमार थे। इसे सुनकर बुबागरा के निर्देश से तिपरा मोथा के कार्यकर्ताओं ने जाकर उन्हें 50 किलो चावल बांटे और उनकी आर्थिक सहायता भी की। इतना ही नहीं, जरूरत पड़ने पर उन्होंने और मदद करने का वादा भी किया। मौजूद रहे 38 जुलाईबारी के YTF block secretary Devendra Tripura, पूर्वी पिलाक विलेज कमेटी के राजादर त्रिपुरा समेत अन्य। Chini tini Jolaibari assembly ni wngwi chini East Pilak Panchayat kaisa chini takhuk Rajadhar Tripura. Bini nukhung belai hamjaya wng tongo. Bini bagwi bubagrani naisingma bai, bubagrani ajung twi chwng bini nukhung kisa chwng tini just hamjakmani bari chwng bono chuba khaikha. Media friends no sani muchungo. Moha chini bubagrani naisingma. Bubagrani yakno romwi chwng tini kwbangma dopharok, dopha hamkraini bagwi chwng kwbangma khe tulai tongo. Bini bai chwng bwskango chwng aro kwbangma chini Tiprasarok kwrwi masiya balwngya onek jaga tongo. Bono bo chwng kisa hamari bai chwng chubachu khlainani bai chwng tulainai. E jaga kwbangma CPM tongo, BJP tongo, kwbangma party tongo. Boni kuno chubachu kwrwi chwng baithang nugwi tongo. Bini bagwi chini bubagrani hamjakmani bisingtwi chwng tini Tipra Motharok bono tini kisa chwng chuba phaikha. Jotono hambai, khulumkha.